Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, i te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou te ruʻi nō nā pō nei, e hōroʻa mai i te hōʻē mahana ʻāpī nō tātou i teie poʻipoʻi nei. E nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, te Facebook, e rā atu te tāpaʻo aroha, ʻoutou atoʻa tē tere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha. E nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taeaʻe here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, e tupu tātou Papi Willie, ʻia ora na tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. Tēnā atu te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na Luz, Papi Willie. ʻIa ora. Tēnā atu i tō tātou tuahine ia Lea, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tēnā atu tō tātou taeaʻe ia Tioti. ʻIa maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau hoa here, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa i te rima o tō tātou Atua, nāna e pāruru arataʻi ia tātou, hōroʻa mai te mau manaʻo e au, e te mau parau au, i roto i teie horo tei faʻataʻahia nō tātou i te poʻipoʻi nei, e nā roto ia te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamāuruuru faʻahou nei mātou i te fārerei-faʻahou-raʻa ia ʻoe i teie poʻipoʻi, i roto i teie pū haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau. Maitaʻi rahi tā ʻoe e hōroʻa mai nō tō mātou tino, tā mātou e haʻamāuruuru nei ia ʻoe nō te reira. Inaha i teie taime, e arataʻi ra ʻoe ia mātou nā roto i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, roto i teie mau parau tā ʻoe ʻo tā mātou e fātata i te heheu, ʻa parau e hiʻo mātou i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia ora mātou i roto i taua hinaʻaro ra tō ʻoe. Haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe mau tāvini, haʻamaitaʻihia tā ʻoe parau i rotopū atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, e tae noa atu atoʻa ia mātou pāʻatoʻa i roto i teie taime. ʻIa ʻīhia mātou i tō ʻoe maitaʻi rahi, e ʻia faʻatupu rā mātou i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niuniu, 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa ono nō teie hepetoma nei, tē faʻahiti nei i te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa haʻamori i te Atua poiete. E i roto i tā tātou ʻīrava, te Itaia i te pene 58, i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, e ʻere ānei teie te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro nāʻu ra, ʻia tātara i te ruʻuruʻu ra o te ʻino, ʻia haʻamaʻiri i te hopoiʻa teiaha ra, e ʻia tuʻuhia tei neneʻihia e tei hāmani ʻino ra, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou te mau tuto atoʻa ra, e ʻere ānei ʻia tufahia tā ʻoe māʻa i te feiā i poʻia ra, e ʻia arataʻi i te taʻata riʻi i ʻati ra i tō ʻutuāfare, e ʻia ʻite ʻoe i te veve ra, ʻia faʻaʻahu atu ʻoe iāna, e ʻeiaha ʻoe e tāpuni i tō ʻoe ihora hoʻi tino. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te parau nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa i toro e hāmani ʻino ra. I muri mai, hōʻē tumu nō te haʻamoriraʻa, ʻo tā tātou ia i hiʻo mai inanahi nei, nō reira, e tātara mai tā tātou Pīpīria, te Teuteronome, te pene 10, i te ʻīrava 21, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa e te review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie ʻīrava nei, Deutéronome chapitre 10, verset 21, à la page 195. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie ʻīrava, ʻoia tā ʻoe ʻārueraʻa, ʻoia tō ʻoe Atua, ʻo tē rave hoʻi i taua mau ʻohipa rahi mataʻu ra nō ʻoe, i tā tō mata hoʻi i ʻite. E te uiraʻa a te taeaʻe Alfredo i niʻa iho i te taiʻoraʻa o teie ʻīrava nei, e aha paʻi e haʻamori ai i te Atua. I mua iho ā rā tā te ʻīrava e faʻaʻite ra, i mua paʻi i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e ʻite nei, i te mau taime atoʻa, i te mau mahana atoʻa, i te mau ruʻi atoʻa, o te feiā atoʻa o tē ora mai i niʻa iho i teie fenua, e ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou te mea tā tō tātou Atua i rave nō tātou i te mau mahana atoʻa. Taeaʻe Alfredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou. Mai rā i te poʻipoʻi, i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, parau mau i roto i te uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, i roto hoʻi i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, nō tātou i te poʻipoʻi. E tē taʻa ra ia tātou, nō te mea i roto hoʻi i te parau nā te Atua, ʻua piʻihia te pupu taʻata o te Atua ʻia ʻārue i te Atua, e ʻia faʻahanahana i te Atua. I teie nei, ʻia hiʻo na e tātou te parau paʻi nō niʻa i te ʻārueraʻa, e tē taʻa ra ia tātou nō teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, e pau tātou i te pupu taʻata o te Atua, e ʻere te tahi mea ʻāpī te reira nō rātou. Nō te aha? Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te oraraʻa i orahia i te nūnaʻa, ʻua ʻite rātou i tō rātou pārahiraʻa i ʻAifiti, ʻua ʻite tātou e te ʻohipa i tupu. Teie rā, tō reira te taime e tiʻa atu ai te tāvini o te Atua maori rā ia Mōte, te faʻaʻiteraʻa i te iʻoa o te Atua i roto i te nūnaʻa, e reira tātou e ʻite ai i te ʻohipa faʻahiahia tā te Atua i rave nō teie nūnaʻa, i roto hoʻi i te rāveʻa ʻōpuaraʻa a te Atua e ʻiriti mai teie nūnaʻa mai roto mai i te tītīraʻa o te hara, te oraraʻa faʻatītīraʻa a Faraō i te fenua ʻAifiti. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie manaʻo tā Mōte i pāpaʻi i roto i te Teuteronome, te manaʻo teie tā Mōte e hinaʻaro ra e faʻatae ia ʻĪteraʻera, e ʻia riro paʻi te Atua, ʻo te Atua tā rātou ʻārueraʻa. Nō te mea, i roto i te mau temeio tā te Atua i rave, e nehenehe atoʻa te reira e faʻahoʻi i te tiʻaturiraʻa o teie nūnaʻa, i roto i terā Atua mana, te Atua pūai, te Atua atoʻa o tē faʻatupu i teie mau temeio mai nā roto i tēnā tāvini, maori ia Mōte rāua ʻĀrona i te tiʻa atu i mua i te ariʻi, maori rā ia Faraō. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i teie manaʻo tā Mōte e parau ra, ʻoia tā ʻoe ʻārueraʻa. ʻEiaha rā te taʻata, maori rā ʻo te Atua tā ʻoe ʻārueraʻa. E hau atu ā tē hōroʻa mai ra paʻi, ʻoia tō ʻoe Atua. Tē tuʻu faʻahou mai ra ʻo Mōte i terā manaʻo, i tō ʻoe ʻārueraʻa i roto i tō ʻoe tiʻaraʻa e pupu taʻata, e tamariʻi nā te Atua, e hau atu ā e pupu taʻata, e nūnaʻa nō te Atua, ʻo te Atua nā mua tā ʻoe ʻārue. E hau atu ā, e tē parau ra i roto i teie manaʻo, ʻoia tō ʻoe Atua. Ā, tē vai ra te tahi taʻaʻēraʻa, nō te mea, ʻārue i te Atua, terā ʻārueraʻa, e te parau, ʻoia tō ʻoe Atua, tē faʻataʻa ra te Atua, ʻo mea ʻo te tāvini, ʻo Mōte i teie nūnaʻa, i te fā, e hau atu ā, ʻo te mea e au ia rātou, ʻia tiʻaturi, ʻia haʻamori, maori ā hōʻē noa Atua, ʻeiaha terā oraraʻa i orahia e rātou i ʻAifiti. E tē nā ʻō ra paʻi i muri mai ē, roto i tā tātou, tē nā ʻō ra, ʻoia ʻo tei rave i te mau ʻohipa rarahi mataʻu nō ʻoe. Tē nā ʻō ra ʻo tā tō ʻoe mata i ʻite ra. Tē taʻa ra ia tātou. I roto i te ʻohipa tā te Atua i rave, e au atoʻa ra i teie pupu taʻata o ʻĪteraʻera ʻia ʻite te faufaʻa, e te ʻohipa, e ʻo tā te Atua i rave nō rātou. E nō tātou i teie mahana, ʻo vai tā tātou ʻārueraʻa? ʻO vai ia tā tātou e tiʻaturi i roto i tō tātou ora? Tō tātou Metia, ʻo Ietu Metia. Nō te mea, nō te aha? Nō te mea, ʻua haere mai ʻoia e rave i teie ʻohipa, nō niʻa i tā te upoʻotiʻaraʻa o te taʻata hara. I roto i te parau o te hara, tā te hara e arataʻi i te taʻata, maori rā e pohe ia. ʻO Ietu rā, tei haere mai, e ʻaro i taua ʻaroraʻa o te pohe, nā roto i tōna pohe, nō te taʻata hara. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa rahi paʻi teie parau e hōroʻa mai ra, e haʻapiʻi mai ra, hau atu ā, e te tumu atoʻa tātou i teie mahana, i haʻamori ai i teie Atua. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa rahi paʻi nō tātou, Teretetiano i teie mahana, ʻeiaha rā te faʻanahoraʻa tā te taʻata, maori rā te peʻeraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, e te oraraʻa i roto i te Atua, e ʻo te Atua anaʻe tā tātou e haʻamori. I te manaʻo, i roto paʻi i te haʻamanaʻoraʻa tātou i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e nō tātou atoʻa i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa pae ʻau vārua. Māuruuru, ā? Papi Willie, e nō tātou i mua i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra te parau, te haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, feiā haʻavī faʻaroʻo. I te mau tau maitaʻi roa nō ʻo nā pātireia ʻĪteraʻera e ʻo Iuta, ʻua horomiʻi mai te nūnaʻa i te, ʻua horomiʻi, ʻua hoʻi mai te nūnaʻa i te hiero, i te haʻamoriraʻa o te Atua, e noa atu ā hoʻi ē, ʻoia atoʻa iho, e ʻua ʻānoʻi pinepine noa tā rātou ʻōroʻa i te haʻamori ʻītoro, e te mau tiʻaturiraʻa o te mau ʻētene i pihaʻi iho mai ra, e terā rā, ʻia au i te mau perofeta, noa atu e aha te huru o tā rātou mau faʻanahoraʻa maitaʻi, e te mau ʻino e rave tāmauhia nei i roto i te fenua, i te mahana hōʻē, e noa atu tā rātou, tō rātou itoito atoʻa i riro mai e feiā paieti nā roto i tā rātou mau peu te haʻamoriraʻa, e ʻore roa te ʻoto o tā rātou mau hīmene e haʻamoʻehia, e te ʻoto o te feiā veve, e te feiā hāmani ʻino, Papi Willie. Ara, i te ʻohipa o tei tupu i tā rātou, ʻo ʻĪteraʻera, te pupu taʻata o Iuta, e te ʻohipa o tei tupu nei atoʻa i teie mahana, e te rave rahi te parau nei, te haʻamori nei rātou i te Atua, e teie nei, e aha paʻi te huru te haʻamoriraʻa o tei ʻitehia nei i roto ia ʻĪteraʻera, ʻo Iuta i terā tau, e teie mahana nei tā tātou e ora nei, Papi Willie? E, parau mātāmua, fāriʻi mai ai tāpaʻo nō te aroha, tātou fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie manaʻo nei tā ʻoe e ui mai ra, e aha paʻi te faufaʻaraʻa o te haʻamoriraʻa o te mau taʻata nō roto mai te pupu taʻata māʻitihia o te Atua i ʻĪteraʻera i terā ra tau, e tātou i teie mahana. Te fifi o te haʻamoriraʻa tā ʻĪteraʻera i manaʻo ē, e haʻamori ʻoia i te Atua ʻia au i tāna hiʻoraʻa, ʻo te ʻohipa atoʻa ia tā tātou i ʻite nei i teie mahana. Tē haʻamori nei tātou i te hōʻē Atua, e ʻaita tōna e tāʻamuraʻa, e te parau nā te Atua. Mai te peu ē ʻaita tōna e tāʻamuraʻa e te parau nā te Atua, e aha paʻi ia te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i te parau nō te faʻaoraraʻa mai roto mai te reira Atua? ʻEre, tē ʻatutu nei te parau i teie mahana ē te Atua o te māʻohi ʻo Taʻaroa ia. Teie nei mea huru māuiui atoʻa te parau mai te peu paʻi ē ʻo Taʻaroa te Atua. Te mea, ʻia Taʻaroa e Atua ia nō te māʻohi, te Atua ia. Teie nei te Atua ʻo Iehova tā tātou e haʻamori nei, e ʻere ia i te Atua nō te māʻohi anaʻe, e Atua nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa, o te mau nūnaʻa atoʻa, o te mau reo atoʻa, o te mau ʻōpū atoʻa, e vai nei i roto i teie nei ao. ʻO te reira te mea faʻahiahia i tō tātou Atua ʻo Iehova tōna iʻoa, ʻia tātarahia te parau ʻo Iehova, i roto ia i terā tā Ieremia e faʻahiti ra i roto i te pene 23 e te ʻīrava 5. Mai te peu ē tātou i teie mahana e haʻamau tātou i niʻa noa i te Atua o te māʻohi, peʻapeʻa roa te reira, te auraʻa, tē miʻimiʻi ra ia tātou i te Atua mā te ʻore e hōroʻa atoʻa i te Atua nō te māʻohi, te tahi pae ʻo tei ʻore e tiʻaturi i te Atua. E mai tā tātou i faʻahiti noa na, ʻo te tumu ia teie pū i haʻamauhia ai, ʻia nehenehe te taʻata māʻohi i teie mahana, ʻia ʻite atoʻa ē tē vai nei te Atua, e Atua nō te mau nūnaʻa atoʻa o teie nei ao, ʻoia hoʻi, ʻo Iehova tōna iʻoa, ʻia tātarahia teie parau ē ʻo Iehova, ʻo Ietu ia. Mai te peu e haere mai tātou i roto i te tiʻaturiraʻa a te mau taʻata i ʻĪteraʻera i terā tau, e te ʻohipa e tupu nei i teie mahana, fakatariʻi atoʻa, ʻaita atoʻa ia ātea roa atu. Tē hinaʻaro nei te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te hōʻē Atua. ʻAore rā te hōʻē ariʻi i taʻa ʻē aʻe i te Atua ʻo tei tātara mai iāna, mai roto mai i te tītīraʻa tō ʻAifiti, e ʻo te mea atoʻa ia tā te taʻata māʻohi atoʻa e hiroʻaroʻa ra i teie mahana, maoti rā, tē vai ra te tahi Atua taʻa ʻē aʻe i te Atua nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. E te reira te vāhi peʻapeʻa. Nō hea mai te māʻitiraʻa a te nūnaʻa māʻohi, nō roto mai ia i te feiā ʻo tē haʻapiʻi ra. Te reira te mea ʻo te nehenehe haʻapeʻapeʻa i teie manaʻo nei, i ʻore ai te taʻata māʻohi i teie mahana ʻia taʻa ʻē ʻo te Atua tāna e haʻamori ra. Te reira, ʻaita tātou e tuʻutuʻu ra i te faʻaotiraʻa, ʻaore rā, i te pororaʻa i te parau nō te Atua nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. Teie ia tā tātou e hiʻo nei i roto i te ʻApotarupo, i te pene 14, i te ʻīrava 7 tā tātou i taiʻo nei inanahi ra. Nā ʻō ra te piʻi-hua-raʻa te reo ē, mataʻu i te Atua. Faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau papa e pihaʻa ra. Teie nei, te Atua ʻo taʻaro, e aha tāna ʻohipa i rave nō tātou? E nehenehe ānei teie Atua ʻo taʻaro ʻia tātara iā ʻoe mai roto mai i te hara, e arataʻi iā ʻoe i roto i tō ʻoe tiʻamāraʻa, ʻia nehenehe ʻoe i haʻamori i te Atua? Tē parau ra tātou ē, ʻaita roa ia. ʻAita i taʻahia nō hea mai te reira Atua, te ora mai roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i teie mahana. Fredo, i roto i te pūʻoiraʻa o te manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻaʻite ra te perofeta Amosa. I roto paʻi i te huru haʻamoriraʻa e haʻamorihia ra i ʻĪteraʻera, i Iuta i terā tau, ʻua hoʻi mai rātou i niʻa iho i te vāhi ʻāfaro, terā rā, ʻaita paʻi i tāmau. ʻEre? I roto i tā rātou haʻamoriraʻa, tē faʻaʻite nei Amosa i te pene 8 i te ʻīrava 4, Amos chapitre 8, verset 4, e te ʻapi 851, à la page 851. E tē faʻaʻite nei Amosa ē, e ʻere te mea au roa ʻia faʻaroʻo te mau taeaʻe, te mau tuahine, teie faʻaʻiteraʻa tā Amosa, tē nā ʻō ra ē, e faʻaroʻo mai i teie te feiā i horomiʻi noa i te ʻati ra, i te faʻaʻore i te taʻata riʻi i niʻa i te fenua nei. ʻEre? I au i teie toparaʻa reo, te toparaʻa parau, e ʻere te mea atoʻa ʻia faʻaroʻo, ʻua horomiʻi, haʻamou roa te taʻata i niʻa iho i te fenua nei. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi i te huru haʻamoriraʻa e haʻamorihia nei, ʻaita ānei teie mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i roto i tō tātou ao i teie mahana, i mua paʻi i te huru haʻamoriraʻa e haʻamorihia nei te taʻata? ʻOia, e ʻohipa fifi roa te reira ʻohipa, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te haʻamoriraʻa, tē vai ra te mau huru ʻohipa tāpihoʻoraʻa e ravehia ra i terā ra tau, e parau i tae noa atu atoʻa i te raveraʻa i te reira peu i roto noa i te hiero o te Atua, e parau tātou te fare pure. E tē taʻa ra ia tātou te fifi paʻi i ʻitehia ra i terā ra tau. ʻO tā te perofeta e faʻaara ra atoʻa i te reira peu e ravehia ra e te mau feiā ravaʻi, mau feiā nehenehe parau mau tiʻa faʻaroʻo, i roto i te oraraʻa o te taʻata i terā ra tau. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua tae roa mai te reira ʻohipa, ʻia hiʻo tātou i te anotau ia Ietu. I ʻō nei faʻaararaʻa teie nā Amosa, e te reira fifi, e tē taʻa ra ia tātou i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, e tē ʻānoʻi-noa-hia nei e te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e tae noa atu i teie hoʻi ʻohipa tā tātou e hiʻo iho nei, maori rā te horomiʻiraʻa i te ʻati noa ra i te ʻati ra, i te faʻaʻoreraʻa i te taʻata riʻi i niʻa i te fenua. Tē taʻa ra ia tātou te auraʻa, i roto i te manaʻo tā te perofeta Amosa e hōroʻa mai ra, te raveraʻa haʻafifi roa, te auraʻa i veve roa atu. Te auraʻa ʻaita faʻahou tāna i roto i tōna oraraʻa. E nehenehe parau ē tāna iho mau ʻimiraʻa, tā te taʻata riʻi, ʻaita faʻahou, nō te mea e tāpeʻahia nā rātou, nā te feiā e faufaʻa tā rātou, e rāveʻa e tā rātou, nō te tūʻino roa i teie mau taʻata e vai ra i roto i te ʻere. E tē taʻa ra ia tātou, e te ʻohipa hoʻi e fifi nei atoʻa i teie mahana. Parau mau, e tē ʻite ra tātou, te ʻohipa te reira i te tūʻati ra i roto i te parau te hinaʻaro o te Atua, nō te mea, e Atua parau tiʻa tō tātou, e tē piʻi mai ra te Atua ʻia ora te taʻata i roto i te parau tiʻa, E hau atu ē ʻia faʻaʻohipa te reira parau tiʻa i niʻa i te nūnaʻa, i niʻa i te feiā riʻiriʻi, ʻeiaha rā te tāmino noa ra te auraʻa, te tātaʻahiraʻa i te oraraʻa o te feiā riʻiriʻi, i topa roa i roto i te hōʻē faito, ʻaita e rāveʻa faʻahou tā rātou. E ara maitaʻi ra, nō te mea tē mata mai ra te Atua i niʻa i te reira mau taʻata. Teie nei, ʻua riro ānei te reira ei haʻamoriraʻa mau, te reira i mua i te Atua? ʻAita e tano i te reira ei haʻamoriraʻa mau, nō te mea, haʻamanaʻo ra tātou i roto i te tahi o te mau parau tā te Atua e parau ra i roto hoʻi i te Ioane pene 2, i te haereraʻa mai o Ietu i roto iho i tō te hiro i te vāhi pureraʻa, tē ravehia nei te ʻohipa tapihoʻoraʻa i roto iho i te hiro, nō te aha, nō te moni i roaʻa mai nā te feiā ravaʻi. ʻO vai te feiā e haere atu e rave te mea, te feiā riʻiriʻi. Nō te haere mai e rave te reira, e hoʻo mai te reira, e rave te reira mau mea, nō tā rātou pūpūraʻa i te tūtia, nō te mea ʻite tātou ʻāraʻuaʻe, e ʻere te tūtia tā te Atua, e hinaʻaro te mau tūtia faufau ia i te Atua, tā rātou mau ʻārueraʻa e pure. ʻUa riro ei mea faufauraʻa i te Atua, nō te aha, nō terā huru haʻamoriraʻa tā rātou e rave ra, e te tiʻa ra i mua i te Atua. ʻAita te Atua e fāriʻi ra. Teie nei, i haere mai tātou i te manaʻo tā Amota e parau ra, terā te fifi o te oraraʻa, e parau tātou, te taʻata Teretitiano e manaʻo ra ʻua tano, i roto i tāna ʻārueraʻa e mea hape, e mea maitaʻi, mea i mua i te Atua, mea fifi, tē faʻaʻerehia ra te parau faufaʻa roa aʻe nō te oraraʻa o te taʻata. Te taʻata, ʻia faʻaorahia, haʻamanaʻo ra i terā huru parau tā Ietu e parau ra ē, nō te mea, i te ʻĀti Iuta i terā ra tau, mea faufaʻa aʻe nāna te māmoe, mea faufaʻa aʻe nāna parau au e te titerama, nō te mea, e te parau ra faʻatupuhia te tāmaʻa ra. ʻĀreʻa rā nō te taʻata i moʻe i roto i te vāhi, i roto i te fifi, ʻo tē haere i te fenua roa, mea fifi nō te taʻata ʻutuāfare, nō e hau atu hoʻi nō te tahi o te mau taʻata, ʻia fāriʻi i te parau nō te faʻaʻoaʻoaraʻa, tā te Atua e fāriʻi faʻahou ā terā taʻata i roto i tōna oraraʻa, terā te haʻamoriraʻa tano. Tē haere i te ātea o te hoʻi mai, faʻateiteihia i mua nō te mea, e māmoe te reira i moʻe. ʻĀreʻa rā nō te ʻĀti Iuta i terā ra tau, ʻua faʻahiahia nō rātou te parau nō te māmoe, nō te mea, nō roto i te ʻanimara, e noaʻa mai te moni. E tapihoʻo rātou, ʻāreʻa rā nō te taʻata, ʻaita rātou e haʻafaufaʻa i te parau nō te taʻata. E te mea atoʻa te reira tā te Atua e parau ra, terā te haʻamoriraʻa mau, tō ʻoe hiʻoraʻa i te taʻata, haʻafaufaʻaraʻa ʻoe i te taʻata. ʻEiaha rā, i niʻa i te peu haʻamoriraʻa, e manaʻo ē nā roto i te tahi o te mau rāveʻa, e fāriʻi mai te Atua, te parau ra te Atua ē, ʻua riro te reira ei mau haʻavīraʻa i roto i te parau o te haʻamoriraʻa. Haʻavī ia vai, haʻavī hoʻi i te feiā riʻiriʻi, haʻavī hoʻi i te feiā ʻaita e rāveʻa faʻahou ā tā rātou. Te mau manaʻo, roto i teie. Nā Papi Willie, tē ʻite nei ʻo Amota, te perofeta Amota, e ʻia te mau feiā haʻamori Atua, e ʻiriti faʻahou nei te mātete. Mātete nō te aha? ʻEre, i roto i te ʻīrava 6 o teie puta Amota, i te pene 8, Amos chapitre 8, verset 6, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, e te hoʻoraʻa i te ʻati ra i te ʻārio, e te ʻere ra i nā tāmaʻa e piti ra, e te hoʻoraʻa i te tītona i faʻaruʻehia ra. I ʻite mai tātou te faʻahitiraʻa tā Amota, e aha te tumu mātāmua roa, e ō mai roto i tō rātou feruriraʻa i taua tau ra. E tae roa mai te tau tā tātou e ora nei, ʻia tātou e manaʻo ē, te ʻohipa o tei ravehia i te tau o Amota ra, e te tau o ʻĪteraʻera, o Iuta, e ʻaita atoʻa te reira ʻohipa e tupu nei i teie mahana, ʻoia, e ʻere, mea taʻa ʻē riʻi te hiʻoraʻa e te ʻohipa o tei tupu ra, terā rā, e ravehia nei teie mātete nō te tapihoʻoraʻa i te feiā riʻiriʻi, Papi Willie. Mea fifi roa teie manaʻo ʻia ʻāpōnaʻe mai tātou i roto paʻi i te ʻohipa o tei tupu i terā tau, e tae noa atu i tō tātou oraraʻa i teie mahana. I roto paʻi i te parau nō te tapihoʻoraʻa i te taʻata, i roto i te parau nō tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa e tae roa mai i teie mahana. Tē vai ra te mea, ʻaita hōʻē tūʻatiraʻa i roto i te oraraʻa Teretetiano, e te ʻohipa o tei tupu i terā tau, te tau i te perofeta Amota, mai tā tātou hoʻi i tuatāpapa i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei, ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou i roto, mai roto mai teie nā pae perofeta o tā te haʻapiʻiraʻa i hōroʻa mai, e te oraraʻa o tā rātou i ora i terā ra tau. E te oraraʻa tā rātou i ora ra i terā tau, hōʻē noa mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e hiʻo mai tātou i roto i te Itaia i te pene 1, te ʻīrava 10. e faʻahiʻoraʻa ia tātou te parau tā te Atua i parau i te mau taʻata e pārahi ra i Totoma. Hōʻē atoʻa ia huru e te mau manaʻo tā te perofeta Itaia e faʻahiti ra. I ʻō nei, i roto i te parau tā te perofeta Itaia e parau ra i roto i te pene 1, te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, faʻaroʻo mai i te parau a Iehova e te hui ariʻi o Totoma ē, e fāriu mai i tō tariʻa i te aha. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, i te ture a tō tātou Atua ra Iehova. E te mau taʻata o Totoma ē, o Tomora ē. Mea, i reira noa tātou e ʻite ai te haparaʻa o te nūnaʻa rāpae au aʻe o tei parau noa nei, mau taʻata Teretetiano rātou, ʻaita rā te tiʻaturiraʻa i haʻamauhia i te ture a Iehova. I roto i teie piʻiraʻa tā te perofeta Taniera, mea Itaia e piʻi nei, te mau taʻata e pārahi ra i te fenua nō Totoma. Faʻaauraʻa parau teie tā Iehova e parau nei, te hui ariʻi nō Totoma ē, ʻa fāriu mai na i tō ʻoutou tariʻa i te ture a tō Atua ra a Iehova, e te mau taʻata e pārahi ra i Totoma ē. Mai te peu ē ʻo Totoma, ʻua faʻaauhia ʻo Totoma i te ao tā tātou e pārahi nei i teie mahana. ʻAore rā, ʻua faʻaauhia tō tātou ao, e mai te fenua nō Totoma, i haʻamouhia i roto i te anotau ia Rota. ʻAita atoʻa ānei te mau ʻohipa tā tātou e ʻite nei ʻo tē rave tāmauhia ra i roto i te ʻoire nō Totoma, e tupu atoʻa ra i teie mahana, pāpū maitaʻi. Nō te mea, ʻia au i tā tātou upoʻo parau, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa e parau ra ē, te feiā faʻaroʻo ʻo tei haʻavīhia. Teie nei, i roto i te manaʻo tumu nō teie ʻevaneria mātāmua i te taeraʻa i roto i teie ʻoire nō Totoma e Tomora, mai roto mai i teie pātereareha ia Rota, ʻua ʻite tātou i te faʻanahoraʻa o tei tupu i te reira taime, e parau paʻi tātou ē, te ahiahi, e haere mai ai te poʻipoʻi haʻamou-roa-hia ai ʻo Totoma. Rave rahi te mau taʻata nō roto i te ʻoire ʻo tei ʻite ē, e mau taʻata ʻāpī teie e pārahi nei i roto i te ʻutuāfare o Rota. Tō rātou haereraʻa mai, ʻaita rātou i haere mai ē nō te fārerei ē, e aha te paraparau i tō ʻoutou fenua, e aha tō ʻoutou tere i ʻō nei i tō mātou fenua. ʻUa haere mai rā rātou nō terā hinaʻaro, terā hinaʻaro pae tino, ʻere? Terā hinaʻaro pae tino, ʻo te mea i haʻafaufauhia e te Atua. ʻO te tahi o tumu o te ʻoire o Totoma i haʻamou-roa-hia ai terā hinaʻaro, hinaʻaroraʻa i te tāne e te tāne. Tē taʻa ra ia tātou teie manaʻo, e manaʻo huru, nō reira e parau atu ai ʻārua i te ʻōmuaraʻa ē, e manaʻo huru fifi i teie manaʻo. Nō te mea, e tuea teie manaʻo i roto i te ʻohipa e tupu nei i teie mahana i niʻa i tō tātou fenua. E riro paha ʻaita i haʻamanahia, ʻaita i ʻite. Terā ture e au te taʻata, te tāne, te tāne ʻia faʻaea, e ʻia haʻaipoipo-roa-hia rāua, ʻaita i ʻite. Te mea rā tāʻu i ʻite, te mea ia tā te Pīpīria e parau mai ra ia tātou, ʻa hiʻo na e te mau ariʻi e faʻatere ia Totoma, ʻa faʻaroʻo mai i tō tariʻa i te ture a Iehova. I niʻa noa i te parau nō te ture, e riro tātou i te tāfifi. Nō te mea, ʻaita te nūnaʻa o teie fenua e ʻapo faʻahou ra i te ture tā te Atua i tuʻu mai, te riro ei ture nō te arataʻiraʻa i tōna oraraʻa i mua i te aro o te Atua. ʻAhani ʻaita te ture, nā hea paʻi tātou i teie mahana ʻia fā atu i mua i te aro o te Atua? Māuruuru Papi Willie, ā. Tā Fredo, i mua paʻi i te faʻahitiraʻa e te piʻiraʻa a Itaia, te perofeta Itaia. E aha paʻi tā te Atua e piʻi nei, e faʻahiti nei i te parau te feiā haʻamori atua. ʻEre? I mua i teie faʻahitiraʻa tā Itaia, i te pene 1, ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 13, alors Ésaïe chapitre 1, versets 11 à 13, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa i te ʻīrava 11, tē nā ʻō mai ra Iehova. E aha tāʻu faufaʻa i tā ʻoutou mau tūtia e rave rahi? ʻUa fiu vau i te tūtia tāauahi māmoe oni e te toʻahua o te mau puʻa faʻaʻamuhia ra, e te toto puaʻatoro, e tō te mau ʻārenio, e tō te mau puaʻaniho ra, ʻaore ia ʻoʻu auraʻa atu. 12, ʻia haere mai ʻoutou i mua i tāʻu aro nei, ʻo vai tei faʻaue ia ʻoutou i te reira ʻia taʻataʻahi mai i tōʻu nei hetere? E 13, ʻātīrā na te tūtia faufaʻa ʻore o te mea noʻanoʻa ra, ʻo tāʻu ia e mea faufau, i te marama ʻāpī ra, te tāpati ra, te ʻāmuiraʻa e parauhia ra, te mahana haohao ra, e mea ʻino ia, e ʻore e tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻoromaʻi atu. E rave rahi mau faʻaroʻo e vai nei i teie mahana nei, te taeaʻe Fredo, mai tā tātou e faʻahiti noa na, tē haʻamori nei teie mau taʻata i te Atua, tei hea paʻi Atua. ʻEre? Tē faʻahiti ra Papi Willie ʻAruera i te ʻīrava 10 o teie pene mātāmua. ʻEre? Te parau nō te fāriu mai i tō ʻoutou tariʻa i te ture o tā tātou Atua. Te reira anaʻe te mea ʻo tā te Atua e nehenehe e fāriʻi i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. ʻAita anaʻe tātou i ʻō, ʻua hahi ia tātou i rāpaeau. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, mea pāpū maitaʻi. Tei rāpae hoʻi te parau te haʻamoriraʻa i te ture a te Atua. ʻAita e tiʻa te reira haʻamoriraʻa tā tātou, haʻamoriraʻa tano i mua i te Atua, nō te mea, faʻahiti atoʻa ra te Māteri i te reira parau. Nō te mea, mai te peu ē ʻaita tā tātou haʻamoriraʻa ʻia tano i roto i te faʻaueraʻa tā te ture e parau mai ra. Muri rā tē nā ʻō ra mea faufau i mua i te Atua, ʻo te faufauraʻa i faufauhia e te Atua, faufauhia e te Atua i te mau tūtia atoʻa a tā te taʻata, ʻo tā Itaia e faʻaara ra ia rātou. Nō reira, mea faufaʻa atoʻa i te mana mai te peu e feruri paʻi i te taʻata Teretitiano, i roto i tāna haʻamoriraʻa ʻua tano ānei. Parau mau, e hiʻohia i te hiʻoraʻa rāpae, mea nehenehe, mea tura, mea faʻanaho, ʻua ʻitehia ānei te reira mau haʻamoriraʻa e te Atua. Mai te peu e tei rāpae au aʻe ia i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira te Atua e parau ai mea faufau nāna. E te mea tā te Atua e hinaʻaro, maori rā, i roto hoʻi i te ʻīrava 17, maori rā ʻia tātarahapa, ʻia fāriu i te Atua. Terā te mea hinaʻaro ra e te Atua, mai te peu e tē vai ra terā fifi i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻEiaha rā e tāmau noa i roto i te reira fifi, mai te peu e ʻaraʻara mai te mata ʻua ʻite ʻua hape. Te parau ra, te parau nā te Atua, i roto hoʻi i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra ʻia fāriu mai, e hau atu ā, ʻia rave i te parau tiʻa, ʻia ʻite atoʻa i tōna mau taʻata, te mau taʻata i roto i te fifi. Terā tō te Atua hinaʻaro, terā te haʻamoriraʻa mau, nō te mea ʻua tano atoʻa hoʻi ra te reira hiʻoraʻa, tā te ʻīrava 17, e tuʻati hoʻi i te manaʻo i roto hoʻi i te ʻīrava 10, maori rā, ʻia faʻaroʻo, ʻia peʻe te taʻata i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. Nō te mea, mea feruriraʻa te reira e ʻoe atoʻa i au paʻi i roto i te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, i te peu e tē faʻatae mai ra te Atua. ʻOia hoʻi, nō te mea hiʻo anaʻe tātou hoʻi i teie mahana, ʻere nō te faʻahapa, nō te mea tei rāpae te rave rahi i te mau taʻata, i rāpae au i tā rātou haʻamoriraʻa, nehenehe parau i rāpae au i te faʻanahoraʻa a te Atua. Mai te peu e haere tātou i niʻa i te parau nō te ture a te Atua, e tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro teie mau parau nō te faʻahiʻo atoʻa ra ia tātou, ʻaita ānei te tahi taime e tei ʻō atoʻa i te reira faʻanahoraʻa. E rave ia te Teretetiano i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, e rave i te tahi mau faʻanahoraʻa i hiʻohia anaʻe, mea maitaʻi, mea e nehenehe atoʻa i roto hoʻi i te mahana tāpati a te Atua. I roto hoʻi noa i tōna mahana, e rave ia i te tahi mau ʻohipa taʻa ʻē, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai ra ananahi i roto hoʻi i te Itaia pene 58, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra ʻia riro te parau te tāpati i roto i te haʻamoʻaraʻa, e mahana hinaʻaro rahi hia. ʻEiaha tātou e rave ai tō tātou hinaʻaro, ʻeiaha te mau parau te hepetoma ʻia ō mai i roto i te parau, nō te mea, tē taʻa ra ia tātou, e nehenehe atoʻa, e ō atoʻa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nā tātou e ara. Te Alfredo faʻahoʻi mai niniu tā tātou. Alo. Ei, alo. Ei, ʻia ora na tā. Ei, ʻia ora na mau. ʻIa ora. E, te ʻino e manaʻo e tītau, ʻia au hiʻo ra, e te taʻata mataʻu faʻahou i te Atua, mataʻu noa te taʻata e te taʻata. Nō te mea, mai terā i pāpaʻi i roto i Taniera, ʻua hurihia paʻi te tau e te mau mea atoʻa, nā terā e parau, parau ʻāfaro noa atu vau. I Katorika vau. I te ʻohipa rā i ravehia, e te pītau nō vau iho nei te haʻamori ra vau te i parauhia e Maria. I terā mahana, faʻaroʻo noa ra vau terā teie reo o te tiaturi ra. E taiʻo te Pīpīria, nā roto ia, e rahi teie reru. Nō te mea ʻaita i pāpaʻihia ʻA pure iā Maria, nā Maria e faʻaora iā ʻoe. Hōʻē noa iʻoa tei hōroʻahia mai, te iʻoa o Ietu Metia, nā terā iʻoa e faʻaora. Nā ʻō ra atoʻa te pāpaʻi ra, ʻaita nei iā ʻoutou te Tamaiti, ʻaita e ora. Voilà. Teie nei ʻo vau iho nei paʻi. ʻAita atoʻa, ʻaita atoʻa. ʻĀ, māuruuru maitaʻi, tō roto roa te reira, ʻo vau iho nei, haʻavā noa vau iāʻu noa hoʻi. E te parau ra vau te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, mai te feiā Katorika. ʻAua e rāpae terā ʻĒtārētia, ʻĒtārētia nā te tiaporo. Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi te tahi mau ʻīrava ē, ʻo te Atua e vārua paʻi. Nā? ʻO tē haʻamori ra iāna, haʻamori paʻi nā roto i te vārua e te parau mau. Amen. Teie noa te tahi mau manaʻo e te māuruuru iā ʻoutou. E, māuruuru taeaʻe nō teie manaʻo, te faʻaturatura, te taeaʻe Fredo. ʻOia. Māuruuru mai tō manaʻo. Te parau ra tātou nō niʻa paʻi i te parau tā te puta Itaia e parau ra i roto hoʻi i te ʻīrava 10 haere roa atu. Nō te mea nehenehe e parau ra vau, nehenehe atoʻa e tātou e tītaʻi te mea ara maitaʻi atoʻa i roto i te parau tā tātou faʻanahoraʻa i te mahana tāpati, i tā tātou haʻamoriraʻa. Nō te mea e hau i parau ai, nō te mea, ani paʻi e ō atoʻa atu i roto i te reira fifi, e parau mau e haʻapaʻo ra tātou i te parau nō te ture, mea ʻānoʻihia mai te tahi te mau ʻohipa, nō rāpae ʻau mai i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. E mea fifi atoʻa te reira, nō te mea, ʻia hoʻi vau i te manaʻo tā Itaia e parau hoʻi ra inanahi ra i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa 58. I roto hoʻi i te ʻīrava 13, e te parau ra i ʻō nei, ʻia tāpeʻa ʻoe i tō ʻoe ʻāvae i te raveraʻa, i te mahana tāpati, i te rave ʻore ra i tō ʻoe hinaʻaro i taua mahana moʻa ra, ʻia parau ʻoe i te tāpati e mahana hinaʻarohia, e ʻōroʻa moʻa hoʻi nā Iehova, e faʻatura atu, e faʻaturatura ʻoe, i te rave ʻore ra ʻoe i tā ʻoe mau peu. E nehenehe paʻi te parau, tā ʻoe mau peu i roto i te hepetoma, tā ʻoe i mātau. E teitei atoʻahia mai i roto i te mahana tāpati, teitei atoʻa e parau ai te Atua, tā ʻoutou hīmene, tā ʻoutou mau mea ra, mea faufau i mua i te Atua. Faʻaʻohipahia mai ra niu tā tāua, taeaʻe Fredo. Allô? Ē, ʻia ora na Claude. Ē, ʻia ora na taeaʻe. Ē, ʻia ora na Papi Willie, ʻia ora na Pasteur. E faʻaroʻo noa atu tā tātou haʻapiʻiraʻa. E, niʻa i te parau nō te ture, mea pinepine tātou e tāʻua parau niʻa i terā parau. Mai te matahiti mai nei mai ia tātou tāʻua parau noa niʻa i te parau nō te ture, te mahana tē paraparau noa ra tātou te parau nō te ture. Tantôt, e parau tātou ē, ʻaita te ture e faʻaora, nā Ietu faʻaora. Noa atu paʻi ē, ʻaita paʻi Ietu e faʻaora iā ʻoe mai te peu ē, e haʻapaʻo te ture. Nō reira, nā te ture e arataʻi iā ʻoe i te ʻēʻa. Te ture ra te ʻēʻa hoʻi. E ʻua ʻite tātou te ʻēʻa ra, tā Ietu parau, ʻo te ʻēʻa, parau mau, e te ora. ʻIte ra tātou ʻaita te ture e ātea roa atu iā Ietu. Nō te mea, nāna iho teie ture. Tōna iho terā huru, tōna terā, nā hea parau nā. ʻOia iho. ʻŌna iho ia. E, te mahana tē hiʻo ra vau tātou, e, ʻia hiʻo na vau, tūtau noa ra tātou i niʻa i te tāpati. Tāʻu paʻi ʻia hiʻo ra. E, ʻite maitaʻi tātou i roto i te ture, tē vai ra 10 ture. Teie nei, pāpū maitaʻi te tahi pae o tātou. ʻAita rātou e haʻapaʻo. Pāpū mea ʻite mai te reira mata taʻata. ʻAita e moʻe. Mea ʻōhie atoʻa ia tātou ʻia hiʻo terā hapa. E, tē tāmau ra tātou, mea ʻōhie roa ia tātou ʻia hiʻo. Te mea, vai tahaʻa noa mai. Teie nei, te mea fifi roa ia tātou teie mahana. I roto i terā ture 10, ʻo vai vau tātou i haʻapaʻo. 100 i niʻa i te 100. Mai te peu tē hapa ra te tahi pae, i te tāpati, pāpū maitaʻi, ʻaita tōna tāʻiriraʻa. ʻO vai i roto ia tātou i haʻapaʻo terā 10. Te reira paʻi tāʻu uiraʻa. ʻUa ʻite tātou te parau nō te haʻapaʻo ʻore. E parau paʻi Popaʻā terā parau, c'est vieux comme le monde. Mai te tau ʻāuiui mai ia. ʻAita ia, ʻaita ia te raʻi e te fenua i hāmanihia. ʻUa tupu na te parau nō te tāuʻa ʻore, te faʻaroʻo ʻore. Te parau ra e ʻo te pātireia hau te Atua, roto iho tōna ʻutuāfare. I reira te tupuraʻa, e ʻere ʻō nei ʻo tātou i te tupuraʻa. ʻIa ora mai iāna. E te reira mea, ʻua ʻapohia mai tātou, ʻua fānaʻohia mai tātou, parau paʻi tātou nā te ture Popaʻā, e rite mai paʻi tātou terā mea. E ʻua ʻite tātou ē, i teie vāhi ʻōna tāʻueraʻahia. Te taime te Atua tiʻavaru ai iāna i tōna vāhi, tōna ʻutuāfare metua. Tē ʻueraʻahia mai niʻa i te fenua. E, nā hea parau nā, e ʻere te hōʻē mea ʻōhie nō tātou, teie mahana e nō te tītau tātou ē, ʻia au ra terā parau, c'est pas impossible, hein, mais possible. Mea possible. ʻEre mea impossible. Terā, i tā tātou paʻi parau noa, parau pinepine noa ra, ʻere paʻi te mea ʻōhie. Parau terā nō te haʻapaʻo ra, terā huru tō nūnaʻa ʻĪteraʻera tā tātou parau noa ra, tē ʻite ra tātou ʻo teie mahana. Tē ʻite ra tātou teie mahana. E te anotau Ietu, ʻia haere na mau Ietu, ʻia haere mau Ietu faʻatītīʻaifaro i te mau ʻohipa. Mea tē ʻite ra paʻi Ietu terā mau feiā haʻapiʻi ture, feiā haʻapiʻi ture terā. E parau paʻi ʻo te feiā haʻapiʻi ture teie mahana, tātou paʻi e ʻorometua mā, ʻia tono mā. Te reira mau te feiā tā Ietu i parau ē, ʻa ʻapo mai tā rātou parau. ʻApo mai, ʻere nā rātou terā parau, tā rātou parau ra. ʻIa rā paʻi atu tā rātou paʻi. Terā paʻi te haʻapiʻiraʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai. Mai tāʻu e parau ra au era, mea ʻōhie roa tātou i te, tātou te ia, i parau, mea pinepine paʻi tātou e parau ē, ʻaita tātou faʻahapa ra, ʻaita tātou faʻahapa ra, mea tē hiʻo atu ra tātou, tā te tahi hapa. ʻAita tātou faʻahapa, mea faʻahapa ra, ʻere nā tātou, nā te Atua nā te nehenehe faʻahapa. Mea tē hiʻo ra tā te tahi hapa, tā tātou te reira ʻohipa rahi roa teie mahana. Mea ʻōhie roa ia tātou ʻia hiʻo na te hapa a te tahi. Teie nei, tītauhia ra tātou, ʻia hiʻo tātou, tā tātou iho hapa. Mai terā e parau, tā Ietu parau atoʻa ra ē, ʻeiaha ʻoe e hiʻo te paʻapaʻa rāʻau tō te mata o tō taeaʻe. E tītauhia ra tātou e hiʻo te tumu rāʻau vai ra i roto tō ʻoe mata. Tāpati te haʻapiʻiraʻa tā tātou nehenehe e ʻapo mai, e ara mai te tope ia tātou. E mahana, tātou te feiā e haʻapiʻi ra. Haʻapiʻi tātou mā te au, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. E te reira mau mea, ʻaita tātou e fifi. Tā te tahi manaʻo, Claude. Māuruuru te taeaʻe nei, ā? ʻAita tātou e faʻahapa nei, ā? I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hinaʻaro nei te haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite ia tātou, noa atu te rauraʻa o te taʻata e vai nei i niʻa i teie ao, o tā tātou e ora nei, noa atu te rauraʻa o te faʻaroʻo e vai nei, e ʻere nō te mea mahana hitu ia e feiā parau-tiʻa ia. E ʻere nō te mea e tātorita e feiā parau-tiʻa, ʻaore rā, ʻati te hitu faʻaroʻo, faʻaroʻo mea ʻino. ʻEre, ʻua riro rā teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, ei haʻapiʻiraʻa ia tātou, e hoʻi mai tātou i niʻa iho i te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha te faʻanahoraʻa a te Atua? ʻOia hoʻi, i roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻua hōroʻa mai te Atua te ture, e ʻoi ia tātou ʻia auraro i te ture, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei feiā parau-tiʻa. ʻAita anaʻe tātou e auraro i te ture, ʻua riro ia tātou ei vaha. ʻEre, e mea peʻapeʻa noa, e ʻere noa nō tō rāpae anaʻe, tō roto atoʻa. E au ia tātou ʻia ʻite maitaʻi te manaʻo o te hōroʻahia atu, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, te parau ra. Te faʻaroʻo mai ra i niu tā tātou. Allô? ʻIa ora na, Claude. ʻIa ora na, Mami Germaine. Tae noa, tae noa atu ia Papa Viri, Fredo, ʻia ora na. ʻIa ora na. Parau paʻi tātou e te faʻahiti ra Pauro te Roma i te pene 10 ʻīrava 4, ʻo te Mesia hoʻi te faʻahope i te ture, ei parau-tiʻa nā te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra. Nā Pauro atoʻa e faʻahiti i roto i te, e aha terā, Roma i te pene 7 ʻīrava 12, mea moʻa ake te ture a te Atua. Te parau ra paʻi Itaia, mea māramarama maitaʻi te parau nā te Atua. Te parau ra Itaia, Itaia te pene 8 ʻīrava 13, ʻo Iehova Tapaota ra tā ʻoutou e haʻamoʻa, ʻoia tā ʻoutou e mataʻu, ʻoia tā ʻoutou e horuhoru. Nehenehe te parau, mea pūʻohu maitaʻi te parau nā te Atua ia tātou. Te faʻahiti atoʻa ra Itaia, te pene 8 ʻīrava 16. E parau nei ʻoia, ʻa rūrū na i te parau, ʻa tāʻati na i te ture i te feiā e haʻapiʻihia e au ra. Nāhea ia tātou, Claude, ʻaita tātou e faʻahapa ra i te taʻata. I parau mau anaʻe tā tātou e faʻaʻite ra i roto ia Pōrīnetia atoʻa, ʻia fāriu noa aʻe rātou i te Atua. Nā Ietu e pūhou, nā Ietu e faʻahope i te ture, mea haʻamanaʻo te parau pāpaʻi tā Pauro parau i roto i Taratia. Nā terā ture i arataʻi i te mau feiā atoʻa e hinaʻaro tō tātou Atua i niʻa i te raʻi teitei, i arataʻi ia rātou i roto i te Mesia. Te parau ra paʻi Itaia te pene 9 ʻīrava 2. Feiā e haere noa nā te pōiri ra e māramarama rahi te ʻite ia rātou, tē nā ʻō ra te feiā e pārahi ia i roto i te maru pohe, ʻua ʻanaʻana mai te māramarama i niʻa ia rātou. Te mea ia tā tātou e tūtava nei, Claude. Mami Germaine, terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti ra, E ʻere noa nō tō rāpaeʻau, nō te taʻatoʻaraʻa o te feiā. Nō te taʻatoʻaraʻa. E faʻaroʻo mai i te parau nā te Atua, e ʻua riro teie parau ei arataʻiraʻa ia tātou pāʻatoʻa. Voilà, voilà, te reira hoʻi Claude. E haʻapūroro noa ra ʻoutou i te parau nā te Atua, mau feiā e fāriu mai i te parau nā te Atua. ʻIa ʻore rātou ʻia pohe, ʻia tae terā mahana, tē vai ra hōʻē tau tā te Atua e faʻataʻa. Te reira te mea tā tātou e mataʻu i mua i tō tātou Atua. E hōpoi tātou i te parau mau i roto i teie mau feiā. ʻAita tātou e faʻahapa ra. Te parau ra Māmī Germaine ia tātou e faʻaitoito. Te reira noa tō manaʻo, māuruuru, Claude, Papa Viri, e Fredo. ʻA tae Fredo, ka hope mai te. ʻOia. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou, e tē parauhia mai ra, e ʻere, ʻaita tātou e toro ra i te rima i rāpae. E hoʻi mai hoʻi i roto ia tātou, nō te mea te ʻĒtārētia tā te Atua, tā te Atua e faʻaara i te reira tau, tōna ia pupu taʻata, e tē taʻa ra ia tātou, te fifi paʻi e orahia ra i te nūnaʻa taʻata o te Atua i roto i tāna haʻamoriraʻa, mitehia. I mua i te Atua, tāna iho mau tūtia, ʻaita te Atua i ʻite ra. Nō te mea i niʻa noa ra i te niri i te parau nō te ture. Te parau ra ʻia ora teie nūnaʻa i te haʻapaʻoraʻa i te ture a te Atua. I reira te parau nō te haʻamoriraʻa e maitaʻi i mua i te Atua. Nō te mea i faʻahiti noa i te parau i roto i te faʻahitiraʻa a te Māteri. Tā Māteri e parau ra. ʻIa hape tātou i te ture. ʻIa ʻore paʻi tātou e faʻatura i te parau i te ture. Tā tātou mau pure, e mea faufau ia i mua i te Atua. E ō mai hoʻi te parau nō te haʻamoriraʻa i roto. E ō atoʻa mai hoʻi te taʻatoʻaraʻa, te mau faʻanahoraʻa, toʻeʻatiraʻa e te taʻata tupu. E ō atoʻa mai hoʻi i roto. Nō te mea i mua i te Atua, mea faufau te reira i mua i te Atua, nō te mea, ʻaita te Atua i ʻite mai. Tae noa atu i tā tātou mau faʻanahoraʻa e parau tātou i te tāpati tā tātou e rave nei. E tē tano ānei i mua i te Atua tā tātou mau haʻamoriraʻa? Nā tātou e feruri tātou, ʻua tano ānei? Nō te mea ʻia hiʻo i te manaʻo o te Itaia i roto i te 58, i roto i te ʻīrava 13, e tae roa i reira, e mitehia tā tātou haʻamoriraʻa, tā tātou hōpoiraʻa i tā tātou mau tūtia, tā tātou mau ō, tā tātou faʻanahoraʻa atoʻa, ʻaita ānei te faʻanahoraʻa e tano ʻore ra i mua i te faʻanahoraʻa. E, i mua i te Atua, tē faʻaara mai ra te Atua, te reira mau mea, ʻaita e tiʻa ra iāʻu. Nō te aha? Nō te mea ʻua ravehia te reira ʻāʻau ʻere, te reira ʻohipa ʻaita e tano ra i te hinaʻaro o te Atua. Te tahi taime tō tātou ʻāʻau atoʻa i te haereraʻa mea miʻimiʻi atu, ʻaita te Atua e au mai te reira. Manaʻo, te mea atoʻa te reira e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Mea i roto i te manaʻo tō te, e taeaʻe Māuruuru i tōna manaʻo, tōna e terā manaʻo. Mea i roto rā i te haʻapiʻiraʻa, e ui tātou ʻia feruri, mea tei ʻitehia, e nō te aha paʻi teie parau tā Itaia e faʻatae mai ra i teie poʻipoʻi nō tātou, nō te mea, e ʻua atoʻa tātou i ʻaraʻara te mata i te faʻanahoraʻa atoʻa, i tā tātou e rave ra i mua i teie Atua. Māuruuru te taeaʻe Fredo, Papi Willie. I roto paʻi i te ʻīrava 14, e tae atu i te ʻīrava 17 te puta a Itaia, i te pene 1, e hiʻo mai na tāua, tātou te mau faʻahitiraʻa a Itaia, mea huru teiaha, e mea peʻapeʻa atoʻa hoʻi. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 14, alors, Ésaïe chapitre 1, verset 14 à 17. ʻO tō ʻoutou mau marama ʻāpī ra, e te mau ʻōroʻa haʻapaʻohia ra, e mea riʻariʻa ia nāʻu. Terā te tahi parau haʻapeʻapeʻa i tō tātou feruriraʻa. ʻO te teiaha ia i niʻa iāʻu, e ʻua fiu vau i te hōpoiraʻa. E ʻīrava 15, ʻia hohoro mai tō ʻoutou rima, e pūrou vau i taʻu mata ia ʻoutou. E ʻia pinepine noa tā ʻoutou pure, e ʻore au e faʻaruʻe atu. E ʻua ʻī hoʻi tō ʻoutou rima i te toto, 16, e horoi ia ʻoutou, e ʻia mā ʻoutou, e faʻataʻa ʻē ʻoutou i te ʻino tā ʻoutou e rave ra i mua i taʻu nei mata. E ʻati rā na i te rave i te ʻino, 17, e haʻapiʻi ra i te parau maitaʻi, e ʻimi i te mea tiʻa, e faʻaora i te hāmani ʻino hia ra, e parau tiʻa tā te ʻōtare, e faʻatiʻa i te parau a te vahine ʻivi ra. Teie noa nā tumu e piti, Papi Willie, a tē faʻaarahia mai ra i niʻa. Tā tātou alo. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te tītauraʻa Itaia, e ui tātou ʻia tāmā ia tātou, horoi ia tātou, hou tātou e rave, a tē faʻaarahia mai nei i niʻa tā tātou. Mau motu, alors, tē faʻahiti nei, tē faʻahiti roa te taeaʻe Fredo e ʻāruʻe ra, Tē faʻahiti ra te manaʻo a Itaia, ʻere? E pūraʻu vau i taʻu mata i mua ia ʻoutou. E tē faʻahiti ra ʻo Māteri i te pene 28, ʻīrava 9, ʻīrava mātauhia teie e tātou. Tē faʻahiti ra ʻo Taramo ē, ʻo tē fāriu ʻē i tōna tariʻa ra, ʻeiaha ʻia ʻite i te ture, e riro tāna pure ei mea faufau. ʻEre? Mea māramarama roa te parau a te Atua. E au ia tātou ʻia hoʻi mai i niʻa iho i te parau-tiʻa. ʻIa faʻatupu tātou i te parau-tiʻa, e tē faʻahiti nei ʻo Itaia, te parau-tiʻa tā te ʻōtare, te parau-tiʻa e faʻatiʻa i te parau a te vahine ʻivi ra. Papi Willie. ʻOia. I te peu e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo tā te pāpaʻi Māteri paʻi e parau ra mai tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻere. I roto paʻi i terā parau ē, ʻo tē fāriu ʻē tōna tariʻa ʻia ʻore ʻia ʻite i te ture, e riro tāna pure ei mea faufau i mua i te aro o te Atua. Tītauraʻa tā te Atua e tītau mai nei ia vai? ʻAita te Atua e tītau mai nei teie tītauraʻa ia tātou anaʻe. Te feiā atoʻa o tei maʻirihia e mau taʻata teretetiano. Te auraʻa i terā parau e mau taʻata teretetiano, ʻo rātou ia ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. Mere niniu tā tāua, ā? Ok. Alo. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na tā. Ia ʻoe ra. Te haʻapiʻiraʻa tāpati, e? E, te reira hoʻi. E, ʻia ora na. Ora mai tō ʻoe manaʻo. E, ʻaita vau māramarama maitaʻi i terā parau nō te ture. Te rave hei, mau faʻaroʻo tō te ao, hāmene nei te fare nei. Parau rātou, ʻeita te ture e faʻaora, e parau te tahi, ʻoia e faʻaora. Teie nei. ʻUa tāpapa vau terā mau parau pāpaʻi i roto i te Pīpīria. Parau roa hoʻi ʻo Ietu ē, hinaʻaro ʻoe i taua ora ra, tāpaʻo i te mau ture. Teie nei te parau nō te pae. Taʻata, ʻeita te ture e faʻaora. Tē faʻariro ra rātou ia Ietu ē, ʻo Ietu mea haʻavare, haʻavare. Nā rātou ia te parau mau, rā te taʻata. E? Te māramarama? E, te taʻatura. Te taʻatura, e? I roto i te Taratia i te pene 4. ʻĪrava 4. Mea pāpū maitaʻi te parau ra, te pāpaʻi ʻāmoa. Tae ra i te hōʻē tau mau, ʻua tono mai ra te Atua i tāna tamaiti. Tamaiti. Tā te vahine i fānau, fānau i roaʻa i te ture. ʻIa i rāpae i te ture. I roaʻa i te ture. E faʻaora tō roaʻa i te ture. ʻIa haʻapō i tō roaʻa i te ture, mea faʻaora. Teie rā i roaʻa i te ture. Tā te auraʻa. Nā te ture faʻatere i te taʻata. Tā ia parau ē, te feiā i roaʻa i te ture, ʻua faʻaora te Atua. E tē nā ʻō ra, maitaʻi roa ai tātou, i te tamariʻi tavai. Te māramarama? ʻA pāpū maitaʻi tā ʻoe parau. Teie nei. Teie nei vē, nō te aha paʻi ia, te mau feiā, ʻua ʻite i te parau mau. Te parau ē, ʻeita te ture a te Atua e faʻaora. Tē haere rātou. Te feiā, i ʻore i ʻite i te parau mau. Te rāveʻa tā te Atua. Te feiā tei ʻite i te parau mau, ʻa parau ē, ʻeita te ture e faʻaora. Parau ia rātou pūmahana. ʻAita tā te Atua e rāveʻa nō terā mau taʻata. E faʻaketauro ra rātou ʻahu ia Ietu. I roto i te mea, i te Mareko pene 12. ʻĪrava 28. Te parau ra tā taʻata pāpaʻi ture ānei, i te parau taʻata putuputu nei. E aha te parau ra hoʻi te ture? ʻUa tiʻa mai ra hōʻē, ʻo Ietu terā taʻata. ʻUa parau mai ra, ʻa faʻaroʻo mai ʻĪteraʻera. ʻO ʻĪteraʻera i terā tau. Teie mahana, tātou taʻata Tahiti. Māʻa hoʻi, ʻa faʻaroʻo mai, te parau ra ʻo Ietu. Te ture, ʻo Iehova. E te parau ra ʻo Ietu, hōʻē Iehova, e ʻere piti. Tē faʻariro nei te taʻata ia rātou i teie mahana, mea Iehova atoʻa. Nō reira ʻo Ietu i parau mai ē, e nehenehe e piti Iehova, hōʻē, ʻo tō tātou ia Atua, terā ia ture. E te parau ra, mea moʻa te ture, mea moʻa te parau, Nehenehe e te maitaʻi, ʻapa ʻore. Nō reira, te mau feiā tē faʻatē i te ʻĒtārētia, ʻaita tā ʻoutou parau e parau ra. Te parau ra e faʻapā atoʻa tātou i mua i te haʻavāraʻa, ʻia tae i taua mahana ra. E tiʻa ʻoe i tā ʻoe parau, faʻahapa ʻoe i tā ʻoe parau. Nō reira, haʻapaʻo maitaʻi. ʻEiaha e parau noa nō te tahi pae. Haʻapaʻo rā, nā mua e ʻāfaro ānei rā tā ʻoe parau. E riro terā taʻata e haʻamori ra i te mahana mātāmua, te hepetoma i teie mahana. Te pū mahana, e rāveʻa tā te Atua nō tā mau taʻata. Te mau taʻata e pāpetitohia nei. Teie nei ā tātou hopeʻa. ʻIa hoʻi mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa. Mātou parau mau. Nō roto i te faʻaroʻo o Etene. ʻEiaha tātou e vahavaha terā mau taʻata. ʻUa haere mai ʻo Ietu nō te feiā hara. Hāmanihia te taote nō te feiā maʻi. E ʻere te taote nō te feiā maʻi ʻore. ʻOia, pāpā. Te māramarama. Māuruuru, māuruuru, māuruuru pāpā nō terā mau manaʻo. ʻAita tātou e vahavaha nei i terā feiā rāpaeʻau, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻaita tātou e vahavaha ra i terā feiā rāpaeʻau. Tē haere mai ra tātou i niʻa i te parau nō te haʻamāramaramaraʻa i te auraroraʻa i te parau o Ietu ānei, ʻaore rā te ture ānei. Mea māramarama roa teie mau faʻanahoraʻa tā mātou e vauvau atu nei. Tē tiʻaturi ra vau, ʻaita ʻoe e riri ra, ʻia paʻi mai tā ʻoe tuatua ra e au e te riri ra paha ʻoe. Ia mātou, ʻaita mātou e riri ra. Hinaʻaro ra mātou ʻia māramarama ʻoe, e aha paʻi te mea tā ʻoe e manaʻo ra i roto i teie mau piʻiraʻa e faʻatae atu nei. E nō reira, mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te ture, manaʻo iti noa teie tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa mai ia tātou i roto i te Taratia i te pene 3 e te ʻīrava 24. ʻĪrava mātauhia teie ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, riro atu ra te ture ei ʻorometua e arataʻi ia tātou i te Metia ra, e faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo. Faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo, ʻaita tātou e faʻatiʻahia i te ture. Ei rāveʻa rā e nehenehe e arataʻi ia tātou i te Metia ra, e ʻoia nā roto i te faʻaroʻo. Nā vai tātou e faʻaora? E ʻere tātou nā te ture e faʻaora. Nā te faʻaroʻo e faʻaora ia tātou, ʻia faʻaroʻo tātou i te ture, e nā te Metia e arataʻi te reira ʻohipa i roto i te parautiʻaraʻa nō te faʻaoraraʻa. ʻEre, ʻaita paʻi tātou e parau ra ē, nō te mea tē parau nei tātou i ʻō nei, tē faʻahapa ra ia tātou i tō rāpae. ʻIa nehenehe rā tō rāpae ʻia ʻite mai i te vairaʻa o tō rātou tiʻaraʻa faʻaroʻo i teie mahana i mua i te parau nā te Atua. Tā tātou ia e parau ra i teie taime, nō te mea riro atu ra te ture ei ʻorometua e arataʻi ia tātou i te Metia ra, ʻia faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo nā roto ia Ietu Metia. ʻEita tātou e faʻatiʻahia nā roto i te ture, mai te tā te parau noa mai nei. ʻUa ʻite tātou i te reira parau. Mai te peu e te reira tō tātou manaʻo faʻaea i reira. Mai te parau nā te Atua, ʻeita te parau nā te Atua e faʻaea noa i te reira manaʻo. Terā ia te tahi manaʻo nō niʻa i te pāhonoraʻa i teie mau piʻiraʻa iti tā mātou e faʻatae atu nei mau iā ʻoe. Alors, i roto i te parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te poto atu roa i tā tātou hora. E hoʻi mai au i roto i terā manaʻo, i roto i te faʻataehia mai te perofeta Itaia i te pene 1, e te ʻīrava 11. Nā ʻō ra teie manaʻo ē, tē nā ʻō. 14, Papi Willie. 14 e tae atu i te ʻīrava 17. Ā, 14 e tae atu i te pene 1 noa hoʻi, ā? E, pene 1 noa hoʻi. Tē nā ʻō ra nei ē, tō ʻoutou mau marama ʻāpī ra, e te mau ʻōroʻa haʻapaʻohia, e mea riʻariʻa ia nāʻu. E ʻo te teiaha ia i niʻa iāʻu, e ʻua fiu vau i te hopoiraʻa i te reira. ʻIa hōroʻa mai tō ʻoutou rima, ʻia hohora mai tō ʻoutou rima, e pūrau ia vau i tāʻu mata iā ʻoutou, e ʻia pinepine noa tā ʻoutou pure, e ʻore au e faʻaruʻe atu, ʻua ʻī hoʻi tō ʻoutou rima i te toto. E aha te auraʻa o teie mau manaʻo tā te perofeta Itaia e parau nei ia tātou? Tā tātou ia mau haʻamoriraʻa i te tahi taime. Mai te peu e tē riro nei tā tātou mau haʻamoriraʻa ei haʻamoriraʻa haʻavarevare, ʻaita te Atua e māuruuru i te reira. E aha te auraʻa i terā mau haʻamoriraʻa haʻavarevare? Te auraʻa tē ʻāfaʻi mai nei tātou i tā tātou mau tūtia, ʻeiaha rā te ʻāʻau, tō ʻoe ʻāʻau, tā te Atua e hinaʻaro, ʻaita te Atua e hinaʻaro i tā ʻoe mau tūtia. Mea faufau nāna tā ʻoe mau tūtia. E ʻaita te Atua e hiʻo mai te mau tūtia tā ʻoe e ʻāfaʻi atu. Terā rā ʻāʻau, ʻia tauihia terā ʻāʻau i roto i te parau mau, te reira tā te Atua e hiʻo mai ra. E aha paʻi tō ʻoe tiʻaraʻa, mai te peu ē, e faʻatae mai te Atua i teie piʻiraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia riro ʻoe ei mau tamariʻi nā te Atua. Mai te peu ē e riro ʻoe ei mau tamariʻi nā te Atua, e au ia iā ʻoe ʻia faʻaʻāpī tō ʻoe oraraʻa. Teie tā tātou e ʻite nei i roto i te Taratia i te pene 3 e te ʻīrava 1, 27. Nā ʻō ra te parau ē, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi ʻo tei papetitohia i roto i te Metia ra iā Ietu, ʻua ʻahu ia ʻoutou i tā te Metia. Terā parau ē ʻua ʻahu ʻoutou i tā te Metia, tei roto ia ʻoutou i te faʻaturaraʻa i te Metia, nō te mea, ʻo ʻōna te Faʻaora ia tātou. ʻEre? E mai te peu ē ʻua ʻahu ʻoutou i tā te Metia, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini tāne, ʻaita e tāvini vahine, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāvini, ʻaita e vahine. Hōʻē ā hoʻi ʻoutou i roto i te Metia ra iā Ietu, e nō te Metia ʻoutou ra, e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama. E mai te peu e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. Terā te faʻahiahiaraʻa o tā tātou manaʻo tumu nō niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, terā parau ē, e nō te Metia ʻoutou ra, e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. Mai te peu ē, e huaʻai tātou nō ʻAperahama. ʻA faʻaitoito anaʻe i te tāpeʻa i te parau nā te Atua, e tae atu i te hopeʻa nō te mea, te huaʻai anaʻe o ʻAperahama te parahi, e pīhaʻi iho i te Atua, ʻia tae i te mahana o Ietu e haere mai. Terā te tahi manaʻo tauturu. Te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo pūʻohu nā tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Tē faʻahiti nei ʻo ʻAmosa i te pene 5, te ʻīrava 21, e tae atu i te ʻīrava 24. ʻIta tātou e taiʻo pauroa teie nau ʻīrava nei, tē faʻahiti ra rā te ʻīrava 21, Amos chapitre 5, verset 21 jusqu'au verset 24. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo ʻAmosa, e mea au ʻore nāʻu, e mea vahavaha nāʻu tā ʻoutou mau ʻōroʻa. E ʻore au e hoʻi atu i tō ʻoutou mau mahana moʻa. E aha paʻi te auraʻa, teie manaʻo tā ʻAmosa nei. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 23, hōpoi ʻē atu i tā ʻoutou mau pehe māniania, e ʻore hoʻi au e faʻaroʻo atu i te ʻoto o tō mau nāpara ra. E te ʻīrava 24, ʻia huri noa mai ra te parau mau mai te pape ra, e te parau tiʻa mai te pape tahe ʻūʻana ra. E aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, i mua iho ā rā tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, te huru haʻamoriraʻa, haʻamorihia nei, e haʻamori paʻi tātou i te Atua, nā roto i te parau tiʻa. ʻOia. ʻEre, ʻeiaha rā nā roto i te haʻavīraʻa i te feiā faʻaroʻo. ʻOia, nō te mea, ʻia rave tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa, parau mau, nō te mea, tō tātou ʻatiraʻa te reira e tō tātou Atua, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. ʻIa haere moʻe ia tātou e te tāpū atoʻa terā ʻatiraʻa tō tātou i te tātou taʻata tupu. E tē taʻa ra ia tātou tō te Atua terā hinaʻaro. Mai te peu ē, e parau tātou e feiā haʻamori tātou i te Atua. Te taʻata haʻavīnaha e parau ē, tiʻaturi ʻōna i te Atua, e haʻamoʻe ʻoia i tōna taʻata tupu i mua i te Atua, mea faufau, tē nā ʻō ra paʻi te Atua, e taʻata haʻavare ia te reira. Nō te mea, e parau ʻoia, ʻua here ʻoia i te Atua, e tē vai ra tōna fifi i tōna taʻata tupu, e tē taʻa ra ia tātou, e fifi tō te reira. Nō reira te Atua e faʻatae i roto i teie manaʻo tā Hosea e parau ra, tā ʻAmosa e parau ra i roto hoʻi i te pene 5. Nō te mea, e mea au ʻore nā te Atua te reira mau mea, e tae noa atu i tā tātou mau ʻārueraʻa, e ui te reira mau parau. Mai te peu tē faʻatae mai ra te Atua i teie parau, i teie poʻipoʻi nō tātou i roto i te faʻahitiraʻa a te mau perofeta. E ʻia hiʻo tātou, mau parau paʻari atoʻa teie parau tā te Atua, teie nei e feruri tātou, tē tano ānei tā tātou faʻanahoraʻa i te tahi taime, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Tē haʻapaʻo noa ia tātou i te ʻārue noa ra i te Atua, ʻua moʻehia terā taʻamuraʻa, taʻamu tātou ia tātou i te Atua, ʻia hiʻo tātou ʻua tano te faʻanahoraʻa, ʻaita, ʻua hope, maitaʻi, mea ʻua moʻehia ra terā te pae. Pēnei i roto i te ora o te ʻĒtārētia, tē vai ra te feiā riʻiriʻi roa ē. Tē vai ra te fifi, fifi, vai ra roa, ʻaita tātou e tauʻa ra i reira. Tauʻa noa tātou i tā tātou haʻamoriraʻa, e tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻua moʻehia ra te oraraʻa o te feiā fifi. Tē taʻa ra ia tātou, i mua i te Atua, tē nā ʻō ra te Atua, e mea faufau roa, ʻua hīmene ʻoutou nō vai. E parau tātou i te hīmene, tā tātou hīmene hope te au. E nehenehe e haʻapuroro te reira hīmene ʻati noa aʻe teie ao, mea i mua i te Atua, ʻua ʻite ānei te Atua i te reira mau hīmene. Nā te reira e haʻaferuri ia tātou, e au tātou ʻia ara maitaʻi. E mau parau teie tā te mau perofeta e faʻatae mai nei ia tātou, ʻia tano tātou, tā tātou haʻamoriraʻa i roto i te parau tiʻa. Tō te Atua terā hinaʻaro. I roto i te haʻamoriraʻa, e tā tātou mau ʻārueraʻa i roto rā i te parautiʻa. ʻIa haere ʻoe i terā manaʻo ē, ʻaita, ʻua au roa tā mātou faʻanahoraʻa. ʻAita rā te faʻanahoraʻa, te taʻatoʻaraʻa o te hinaʻaro o te Atua i haʻameitaʻihia. Terā te manaʻo. Māuruuru te Alfredo nō te pūʻohuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. E terā te mau here ʻua tae atoʻa tātou i tā tātou vāti, e ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana ananahi tātou e hiʻo faʻahou mai nō niʻa iho i te pūʻoiraʻa i te haʻapiʻiraʻa, hōʻē huru haʻamoriraʻa, une manière d'adorer. E ʻia tātou ʻia feruri maitaʻi, e mai te peu ʻaita ʻoutou e fiu, ʻa tātara tā ʻoutou radio, tā ʻoutou Facebook, e ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i te haʻapiʻiraʻa nō ananahi. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻōpunihia tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure ʻāpapīvili. Faʻaea mai tātou mā te Metia i tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tiʻi, te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiʻa i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie taime nei. Nā reira nei ā mātou i te faʻahoʻi i te tāpaʻo nō te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te mau maitaʻi tā mātou i fāriʻi i roto i teie hōʻē hora, ʻo tā mātou i tāʻu parau e te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. Parau mau, tē vai ra te tahi taime mumeraʻa manaʻo i roto i te tahi e te tahi, te vāhi maitaʻi rā, ʻaita ʻoe i faʻaruʻe ia mātou, tē hinaʻaro nei ʻoe, e mai roto atu ia mātou ʻia faʻatae atu ai te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, nō niʻa iho i tā ʻoe ra parau mau, nō te mea, tē turu mai ra te mana o te Vārua Maitaʻi i tā ʻoe parau, tō mātou Atua, tā mātou e faʻaʻite nei. Nō reira, pārahi mai ā i roto ia mātou, hau atu i roto i te feiā atoʻa o tē faʻaroʻo mai ra i tō ʻoe reo i terā mahana, i muri iho i terā mahana. ʻIa nehenehe teie parau ʻia riro ei faʻaferuriraʻa ia rātou i te ʻiteraʻa e hōʻē anaʻe iho ʻēʻa e faʻaorahia ai mātou, maoti rā, ʻo te haereraʻa ia ʻoe ra e Ietu tō mātou Faʻaora. Nō reira, ʻia maitaʻi mātou i te toeʻa o teie mahana, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia nītō e mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.